Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ hk'aw yuˬ leh, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve naˍ paw htaꞈ chaw piˇ ve, chaw chiˇ ve, cheuˬ ve chi teˇ ceh ve, maˇ daꞈ ve cheuˬ maw maw k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Taˇ te. Nawˬ ve aˉ htaw awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ, aˉ htaw yehˇ ve chaw, aˉ htaw laꞈ hk'aw g'a k'awꞈ hkanˍ suh tuˬ yoˬ, g'a suh tuˬ yoˬ. Hk'aw keu leh k'awꞈ g'a k'ai naˍ mawˬ ve hk'aw k'oˆ lo, hk'aw k'oˆ lo, a shu teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh teˇ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ haˉ ma awˬ nuˇ hk'a tiˉ bon lawˬ ve, teˇ haˉ taˇ hkuiˇ bon lawˬ ve a pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ yuˬ leh suhˉ jehˬ kuiˬ, ciˍ yanˍ kuiˬ, fawˉ mehˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a loꞈ e puiˉ kaꞈ, venˇbaˆ yawˇ maˇ te. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaˇ Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Peˍtruˆ aˉ htaw yuˬ leh naˍ paw chaw chiˇ ve a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ ve, Taˇ te k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ te maˇ g'a heˆ dawˇ laˇ k'oˆ ve nawˬ, chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ 12 moˍ law a k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ 12 moˍ laˬ leh caˇ paˍ chi g'a vaˇ baˬ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ te k'oˆ ve, oˇ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ, Awˬ pa ve a loˍ maˇ heˆ. Awˬ pa ve a loˍ hk'e leh awˬ suhˍ tawˆ leh awˬ suhˍ sheˆ leh g'a hkanˍ suh ve. Chi a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ ju leh zuhꞈ muiˉ k'a ve bon maˇ lawˬ ve a pa taw leh teˇ hkui ceh kaꞈ hkanˍ maˇ g'a. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui geh gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ bon yehˬ awˬ hk'aw leuˉ laˇ tuˬ ve le. Shu a poˍ hk'a ve aꞈ kaˇ jaw le, yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a, shu ve hpaˇ cuˇ leh naˉ, kaˇ jaw ve ceh le mawˬ jaw maˇ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a te kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ, bon maˇ g'a lawˬ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ moˍ chi bon lawˬ chehˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw teˇ hkui gaˬ leh maꞈ yaˇ teˇ moˍ lonˉ htiꞈ chi htaꞈ htaꞈ te loꞈ a laˇ ve chi teˇ htaˇ, naˆ hk'a leh htawˇ caˍ leh nawˬ hui a shu leh maˇ suh gaˇ k'o tawˆ e k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ te-o tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ e k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te k'o chaw bawˆ pehˍ k'oˆ ve yoˬ. Naˆ oˇ hk'e te htawˇ mawˬ a laˇ k'o hk'aˬ nyi leuˉ laˇ tuˬ ve le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ tawˆ e ve ceˇ, maˇ suh gaˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ te k'o g'a suh tuˬ law, bon lawˬ chehˇ k'o g'a suh tuˬ law, chi pa taw maˇ suh gaˇ leh tawˆ e ve. Awˬ leh meuˇ oˇ ve tawˆ e peuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ yaˇ chi teˇ moˍ chi yehˬ miˉ dawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ miˉ dawˇ k'oˆ leh yehˬ miˉ awˬ hk'aw hk'aw lawˆ sheˍ ve. A htoꞈ ma te le lawˇ leh, bon haˉ lawˬ k'oˆ ce, ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ lo, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ heˆ a, ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ lo. Leuˉ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon lawˬ ve, maꞈ yaˇ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ naˉ na ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ngaˬ hui geh hpehꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ nyi leuˉ laˇ tuˬ ve le. Chi pa taw leh laiˉ ceuˬ ve a, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve a ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ ve a pa taw leh, oˇ ve a ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve a pa taw leh, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve a pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oˬ. Kaˍlaˇ ehˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chi k'oˆ a ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ, tawˇ chi lehˬ, uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a. G'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ ve, awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve haꞈ daꞈ ve chi teˇ ceuˬ chi maˇ jaˇ ve venˇbaˆ beh taˍ, beh taˍ g'a. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw nyi tcuh gaˇ le. Ngaˬ cawˬ chehˇ a ve chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ hk'a dehꞈ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leh chi teˇ hk'aˇ yaꞈ kuˉ lo k'o, mawˬ laˇ? Ngaˬ mawˬ laˇ? A shu mawˬ ve, a htoꞈ ma mawˬ ve, a htoꞈ ma mawˬ ve, k'aw jaw mawˬ ve laˇ? Ngaˬ maˇ chehˇ laˇ chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ mawˬ, a shu awˬ to ve a htoꞈ ma mawˬ k'awꞈ jaw. G'uiˬsha nehˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ve chi awˬ hteˇ lehˬ nawˬ a chi leh maˇ te nyi ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ve chi hteˇ lehˬ nawˬ maˇ te nyi ve. A shu htaꞈ hpanˍ leh nyi ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpanˍ leh nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpanˍ leh nehˬ maˇ nyi laˇ ve pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ yaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi chi a laˬ ve. Awˬ lawn k'o, nehˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ a. Chi ve yoˬ nehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw. Chi ve yoˬ a htoꞈ ma pa taw leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˬ maˇ haꞈ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha haꞈ lo jeˬ ve yaˇ hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpanˍ leh nyi ve. Chi ve hk'a shuˍ, shu nehˬ maˇ geh laˬ leh, nehˬ maˇ awˬ to maˇ nyi leh, nehˬ maˇ hpehꞈ chehˇ ve, nehˬ maˇ te chehˇ ve taˇ heˆ taˇ hk'aˇ nyi la k'o, nehˬ maˇ te chehˇ ve taˇ heˆ taˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ chi haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'oˆ tehꞈ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ tehꞈ leh nyi la k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ a loˬ. Nawˬ te ve taˇ heˆ, nawˬ hui te chehˇ ve taˇ heˆ a ceh nyi a kaꞈ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ k'oˆ chehˇ. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ, g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ. Yaꞈ nyi miˇ la chehˇ ve teˇ hpawˇ, yaꞈ suhˉ teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui gu kaˇ shiˉ kaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, naꞈ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi gu a nyi laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi gu a nyi. Hk'e te shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ law k'o, g'awˇ caˇ te a paˍ teˇ g'aˇ ceˇ yawˇ ve hk'aˇ juˬ lo awˬ hk'aw lo g'awˇ caˇ hpuiˇ pfuhˇ leh teˇ hk'aˇ juˬ lo hpuiˇ pfuhˇ leh k'awꞈ la k'o, hk'aˇ hk'aw hk'aˬ cawˇ law k'o, heh hpaˇ nawˬ teˇ yehˬ kaꞈ a ciˉ te caˇ nyi mehˍ na maˇ mehˍ na ngaˬ te a ve k'oˆ ce. Chaw mawˇ laˇ yaˇ htawˇ le chi ve, teˇ yehˬ teˇ yehˬ piˇ leh a ciˉ te caˇ nyi, a ciˉ te caˇ nyi k'oˆ ve, maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve chi beuꞈ g'a cawˬ le oˇ hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ htaˇ hk'e le le cawˬ cawˬ shehˍ law leh, tehˆ na nyi suh gaˇ. Oˇ htaˇ k'o, teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'ai ve kaꞈ tawˍ a tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'o nawˬ ca k'awꞈ nyi peuˬ a nyi, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ ve, teˇ yehˬ ve teˇ yehˬ pa haˉ hk'aˬ hk'e hpuˇ chehˇ ve chi maˇ shiˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ hpawˇ law k'o na, chi ve chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ la chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui chi oˇ hk'e le le taˇ huiˍ ve k'o, oˇ hk'e le le huiˍ chehˇ ve nehˬ maˇ chi k'awꞈ la k'o, a htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ la k'o, haꞈ pehnˇ ve haꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ ve chi, caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve puiˇ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ na te g'a ve. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw leh, g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oˬ. G'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˬ maˇ ve venˇbaˆ tsuhˇ tuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. A ma teˇ hkui ngaˬ hui caˇ tuˬ yawˇ ve awˬ shaˍ yawˇ ve awˬ suhˍ nehˬ maˇ ve venˇbaˆ chi g'a ponˬ tuˬ ve chi awˬ teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Tcuh yaˇ ve awˬ hk'aw g'aw htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, venˇbaˆ ponˬ g'a hpehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh piˇ a ve awˬ meh teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ hk'e te hpaˆ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu hk'aˬ hk'e te caˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ teˇ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ maˍ laˇ le k'oˆ lo, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi peuˬ a laˇ k'o, nehˬ maˇ kaꞈ G'uiˬsha geh ca chehˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ te daꞈ-oˬ ce. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve shu nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw laˬ leh shu g'a mawˬ chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ laˬ leh yawˇ hui shiˉ daꞈ jaˇ ve a htoꞈ ma teˇ maˬ le k'oˆ law k'o, oˇ nawˬ hui chi teˇ geh mui a leh, caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ caˇ leh, teˇ geh mui a leh naꞈ uˉ te daꞈ leh, teˇ geh mui a leh laˬ dawˬ ve, teˇ geh mui a leh awˬ chawˇ te daꞈ ve, chi hk'e ve kaꞈ cawˬ sheˍ lo le. Chi hk'e ve kaꞈ cawˬ sheˍ lo. Chi ve chi a htoꞈ ma pa taw le k'oˆ lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw nehˬ maˇ maˍ laˇ ve hk'e le nehˬ maˇ a shaꞈ teꞈ leh g'a te chehˇ ve pa taw shu mawˬ a shu nyi a kaꞈ, oˇ chi chi Hkriꞈ yaˇ law tehꞈ shiˍ chehˇ. Chi pa taw leh chi ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha nehˬ maˇ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve hk'e le le nehˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te leh shu htaꞈ ga piˇ ve chi te tuˬ ve G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ nehˬ maˇ awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, laiˉ g'aˇ Facebook nyi paˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ, clip teˇ maˬ cawˬ ve. Awˬ chiˇ mvuh k'o awˬ hk'e cawˬ k'awꞈ ce teh a ve, oˇ awˬ chiˇ oˇ ve awˬ nyi nehˬ nyiˇ g'a leh a shu kaꞈ nyiˇ yuˬ a. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ leh, laꞈ sheh k'awꞈ e te leh cawˬ k'awꞈ dawˬ tuˬ shiˍ te maˇ g'a, laꞈ tcuhˉ maˇ cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw na, k'awꞈ tehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw laꞈ tcuhˉ chi maˇ cawˬ ce. A shu awˬ hk'aw ceh dawˇ nyi leh, nyiˉ caˇ ve nyiˉ dawˬ ve chaw ceuˬ cawˇ cawˇ nehˬ nehˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, yawˇ nyiˉ ve chi awˬ oˇ paˇ hpawˇ chehˇ ve taw piˇ ve. Oˇ paˇ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ nyiˉ ve chi awˬ naꞈ taw la ve, awˬ leh meuˇ hk'a shuˍ ehˉ bvuhˆ la, hk'a shuˍ ehˉ uiˍ la ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw laꞈ tcuhˉ k'oˆ ve chi ve taˇ cawˬ tcuh ve. Laꞈ tcuhˉ cawˬ laˇ k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh caˇ ve law. Laꞈ tcuhˉ maˇ cawˬ laˇ k'o, nawˬ te leh laꞈ sheh chi ve hteˇ ve nawˬ nyiˉ leh caˇ nyi kaꞈ te nyiˉ caˇ g'a ve, nyiˉ caˇ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a kaꞈ daꞈ ve. Oˇ teˇ g'aˇ nyiˉ leh, oˇ teˇ g'aˇ nyiˉ leh, oˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw piˇ htaˇ caˇ tuˬ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ piˇ. Awˬ ceˬ te daꞈ k'o G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te. Liꞈ hpu awˬ hk'aw liꞈ mehˆ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ chi hk'aˬ hk'e te ca te g'a. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve. G'uiˬsha a shu mawˬ jaw le. Maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw nawˬ taˇ leuˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ le, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw, i ve aꞈ te piˇ ve chaw teˇ g'aˇ, i ve aꞈ te piˇ ve chaw lehˬ, i ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ ve aꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ te laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a taˍ tuˬ ve i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ te piˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yawˇ aꞈ te laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ g'a ca leh te ve taˇ te maˇ mawˬ ve, suh leh teˇ chi co e k'awꞈ te laˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ nawˬ mawˬ gaˇ k'o, oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mehˆ hpfuhˇ nyi a ce, oˇ ve shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ a maˇ yaˇ. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ ve chi ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui a shu ve awˬ ceˬ te chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi chi ve shehˆ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw leh, teˇ maˬ bon g'aˇ tuˬ lawˬ chehˇ-oˬ. Bon g'aˇ tuˬ lawˬ chehˇ-oˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a hpaˍ k'ai tuˬ ve, shu te luˬ te shiˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ, oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, laꞈ ka uˉ suh tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ suh g'a tuˬ ve, bon g'aˇ tuˬ lawˬ chehˇ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˬ maˇ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh yawˇ ve awˬ suhˍ shiˆ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ shu tiˇ pehˍ ve g'a kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ, haꞈ ve chi teˇ maˬ nehˬ maˇ hpfuhˆ mawˬ laˇ. Shu nawˬ paˇ nawˬ hkui chehˇ ve awˬ tan nawˬ g'a na g'a yaꞈ piˇ, nawˬ g'a shonˇ g'a yaꞈ piˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve chi ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ g'a piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ ve, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawnˍ chi ve aꞈ caˉ laˬ leh, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ, nawˬ liꞈ shiˍ maˇ shiˍ, ปริญญาตรี ปริญญาโท peuˬ maˇ peuˬ ve maˇ caˉ laˬ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ nyi leh nawˬ te g'a ve, nawˬ puiˉ ve, nawˬ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, keunˍ ve hk'e nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve. Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, miˬguiˬ chi lehˬ co co yeˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui leuˆ k'ai leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tiꞈ chehˇ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui g'aˇ e g'aˇ nuˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh venˇ baˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi teˇ yanˇ kaꞈ k'o ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ te sheˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ htaꞈ biˇ pehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw kaꞈ caˉ leh nawˬ k'awꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon piˇ.